線の発列車が到着いたします。谷川離れて黄色い線路と七本市までお互いの上お待ちください。この23番線に入ります列車は14番線に小玉708号到着いたします。黄色い電池ブロックの内側までお下がりください。この後、この電車は折り返し12時3分発光511号岡山行きとなります。自由席は1号車から5号車です。この電車は途中品川、新横浜、静岡、浜松、長野、京都から各駅に停まります。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は東北新幹線山見本線仙台行きと翼号山形新庄行きです。次は上野に停まります。 Welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is the Yamabiko Super Express bound for Sendai, combined with the Tsubasa Super Express bound for Shinjuo via Yamagata. The next stop will be Ueno.